Siseh, tuzing Kawlram lei cun ti tuzing ah bantukin mizapi nan sin te ah ka rak langhnak cu nanmah upatnak in a si ti kha van chim ta ka duh i Hakha peng tefa ramchung ramleng nan dihlak hika hmun te nan kut kan tlaih hna. Kum thar daihnak nan cungah tlung ko seh ti chim ka duh. Cun ram le miphun ca nunnak a pemi kan ralkap hawi CDF Hakha kan ralkap hawi an si ah cun dothlennak i kan ralkap hawi vialte upatnak sang bik ka pek hna. I an ruak cung te ah bia kan kamh tawnmi hna cu nan kal sia herh hlah u, nannih cu nan rian nan i lim cang. A tangmi a nungmi hna nih hin nan lo hmaban chuak lak in kan rak ṭuan lai tiah bia kan kamh tawn hna. I cu bantukin tuzing zong ah hin nunnak a pe ciami kan ralkap hna an dihlak te kal siaherh lo tein kan kal kan liam tak ko u law nannih cu nan rian nan i lim cang. A tangmi nih nan lo hmaban chuak lak ṭuan khawh kan i zuam lai ti kha ka hmun tein upatnak he chim ka duhmi a si. I cu bantukin a kan dirkamhtu mizapi vialte upatnak sang bik kan pek fawn hna. I nanmah dirkamhnak lo cun zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo ti zong kha nan hngalh cio bantukin pehzulh tein kan dirkamh ko u law ti kha chimta ka duhmi si. Tuzing ah hin bia tampi chim kha ka tim lo. Cunin a dikthliarpi in zeizong vialte kha hika hmun hin chim awk zong kha an ṭhat lem lo caah kannih CDF Hakha i kan khuaruah le kan lungput zei hi dah kan tuah i zei hi dah kan duhmi a si ti khi a tawifiannak te khin vun chim ta khi ka duhmi a si. Nan ruah a cio ko le a phunphun khan sihmanhsehlaw kanmah i kan ruahmi te kha ka hin a tawifiannak te van chim ta ka duhmi si. Tutan kan tuahmi hi Mission David tiah a min kan bunh i a ruang cu David cu a ram le miphun dawtnak bakin aa thawh i Pathian bochannak he Goliath a kal hnawh tikah Pathian nih a umpi i cucaah Goliath kha a tei. I cu bantuk cun kannih zong ram le miphun dawtnak te he Pathian bochan bu tein kan ral a simi mi vialte nih kan ruah i kan tuak tikah Goliath tlukin a ṭhawng i kannih hi David bantuk i a derthawm ah an kan ruah lio ah hin kan kal hnawh lai i Pathian nih kan umpi lai, teinak kan pek lai ti kha i kan zumhmi a si. Cucaah cun Mission David tiah kan ti. I hihi phundang in kan chim a si ah khan cun Rungtlang hi kan lak ko a si ah khan cun Hakha khuachung siseh, Thantlang lam lei ummi ral siseh, an hram a cat lai, an dih colh lai ti kha kan ruahmi a si. Khi ah Thantlang lam lei in Hakha khuachung in i thok i Rungtlang kan va phak te tikah khin caan saupi a rau lai, mi tampi kan nunnak a liam ṭhiam lai, kan i khawngdeng lai, mizapi zong harnak tampi an tuar lai. Cucaah cun kan thahrim ah kan hramthoknak ah hin ral thahram bak hi nam ko usih law, chat ko usih law, kan ti khawh ve si le a dih colh lai. Kan ti khawh lo a si le lamdang kan kalpi ṭhan lai tiah kan ruah i hihi kum hnih chung kan rak i ruah ciami si, kan rak i timhmi i khualipi Hakha laknak ding caah tiah kan rak timi kha si i 2024 lio khan rung operation kan ti i khualipi Hakha laknak kha kan rak i tim cang. I kan kalpimi biuha cu Chinland Council lei he kan kalṭi lai. Chin ram i ral vialte kan thianh ta hmasa lai kan ti. Mah lio ah khan cun nan theih bantukin Mindat Kanpalet Matupi in cucun in Tonzang Cikha Tidim in Falam in ti Webulah lei in a dihlak ngawt te kha mio ah khan khuapi pawl ah khan ral an um rih. Cucaah Hakha direct luh cu si kho deuh lo kan ti kan kal i sinatein nan theih cio bantukin Matupi in Tilim phone kan van i tap tikah Hakha kan phan kho ti lo. Cucaah 2025 cu a min hrimhrim in khualipi Hakha laknak ti si cang seh kan ti kan van remh i khualipi Hakha laknak kan ti. Hmun dang ah hin raltu tuk ti loin. Hakha laknak ca lawnglawng ah hin kan nih CDF Hakha cu biapi in kan tu lai kan ti. Kan hawile pawl zong hi kan chimh hna. Atu i Chinland Council lei te MOD a um ṭimi vialte zong kha ṭha tein kan chimh lengmang hna. Mah te kha. Si 2025 zong cu nan theih bantukin kan duh ning khan thil kha tuan ah tlam a tling kho deuh lo. Mizapi i dirkamhnak kha a chambau deuh tikah i cucaah cun tuan ah kan ti kho lo i atu hi kan van thok khi si. Kan van thok i kan thoknak kha zeitindah kan thok lai ti kha i biapi in kan ceih tikah kha ti khan Mission David tiin kan thoknak a si ti zong kha hika hmun te hin van chim ta ka duh i mah cu cun in zeitindah khi kan luhning le kan tuahning a si hnga ti pawl kha biatak tein kan i ceih. Hika hin ralbawi vialte zong kan i ceih. Cunin a hran hi keimah nih hin ka tuah tawn i a final tu kha cu ralbawi dihlak i ceihnak khan kan tuah tawn i mah ahcun kanmah CDF Hakha lawng hin thok phot ko usih law hika luhhnawh hi cu khatlei in zei kan ti hnga khualipi Hakha laknak tipi si rih lo khin mission pakhat tu in tuah usih law kanmah nih hin risk kan lak lai i kan tei ve si le pehzulh a fawi lai i kan tei deuh lo zong a si le lamdang in kan kal ṭhan lai tiah kan timi si. Atu kan tuahmi hi urban operation pakhat khi a si i kan rak tuah tawn lengmang mi atu hi kan nih hi urban operation hi voi za le voi 30 rang lo kan tuah cang i mah i phun khat te khi si ko. Kanmah CDF Hakha nih kan tuah tawnmi khi si. I CJDC chan in te khi 2021 thok in i atu Chinland Council kan van ser tiang zongah mah urban operation kha cu kanmah nih kan tuah lengmang tawnmi khi si. Major operation pakhat bantuk tu in tuah usih kan ti ngan deuh in kan van i timi kan tuahmi thil pakhat kha a si i kan hawile zong hi hruaitu pawl cu kan tuah lai ti hi kan chimh hna cun nan kan bawmh khawhmi kan bawm uh tiah kan sawm pah hna i kan chimh pah hna kan bawm kho tawk cu an kan bawmh pah. Asinate khan khati i thazaang tumtlang i bawmh ding kha cu a herh rih lo i tiah kan hei ti i an kan bawmh khawhmi mual tete khan an kan bawmh cio. I cu ticun urban operation major major operation pakhat in i kan tuahmi a si ti kha i van fianter zong ka duh i mah khati kan ti tikah khan MOD lei kam i order theng a hau lo i mah le hmunram cio i ral kha cu khati khan a herh ning in kah cio le tuah cio kha a si ko caah khan kan nih CDF Hakha kha bantuk i kan tuah tikah khan Chinleng Council in kan chuahnak zong a um lo a tuah hin Falam lei ral a kaimi khamnak zong ah khan kan ralkap an um ṭhiamṭhiam rih. I cu bu cun hika hin kanmah nih urban operation pakhat major operation taktak kan van tuahmi tu kha a si i Chinleng Council siseh kan unau dothlennak phu pawl he kan i kalhnak pakhat hmanh a um lo i cun hi bantuk kahdohnak kha khi minister MOD minister thengtheng order zong a haumi kha an si lem lo kha bantuk pawl kha cu a herh ning in kanmah nih kan hmunram ral mizapi himnak le cunin kan dothlennak caah ral teinak ding caah kan rak tuah cio tawnmi a si ti zong kha hika hmun te hin van fianter chih ka duh i biuha zong hi ṭha tein kan suai ral sining zong hi ṭha tein kan hlat i atu cu thil a va can dih cang ko caah khan van chim ko pah usih law i anmah Rungtlang i a chung ummi bak captain cung a si i a min set le a rank set hi kan chim duh ve lo i Hakha tiah a min min deu kan i pekmi a si. Mah nih cun in information vialte hi a kan pekmi si i mah cucu a tling ngaingai i a dangdang CDM pawl sin kan lakmi ti bantuk pawl he cun duha hi ningcang tein ral sining cung te bak in kan suai khawhmi kha si. Ṭha tein kan suai a hran hi keimah nih ka tuah cu hnu ah kan ralbawi vialte kan zoh cu hnu ah cun a lut dingmi vialte zong kha kan i fianter ruahnak kan i hal i khi second squad leader thok in te squad leader vialte cunin khi platoon lei an si ah cun company ti bantuk kan i then dih i kha vialte zong kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih i kan chuah dih i cuticun kan i timhmi si i ṭha tein organization kan ti lai cu tisuh phawh zong hi kan tuah i kan cawng i kan fian lomi vialte zong kha kan i hal dih i khati khan kan i chim dih i ṭha tein kan cawng dih cikcek i kan i ready ngai kanmah cu i kan i ngaih ngai ngaih zong kha i ṭih le zenh zong a um lo ahohmanh hi i kan tha tho ngaingai. I cucunin kan i ngaih bikmi cu i khualipi Hakha lak hi si kan nih CDF Hakha ralkap pawl caah cun te i tutan ah hi bantukin kan thok lai kan ti tikah khan kan tha tho ngaingai i i kan ruah bikmi cu Rungtlang hi kan lak khawh a si ah khan cun Cawbuk keih cunin viewpoint one hei ti bantuk ti Zari bual i a ummi ralhrang cunin palek len ti pawl kha kan thianh colh lai. I mah pah ah khan i mizapi zong hi hrial chung ta u law tiah kan thanh cang hna lai tiah kan ti i i kannih hi kan i ralrin pengmi cu mizapi harnak fak tuk a tlun dingmi khi si. I Rungtlang kan nam ahcun mizapi ca in harnak a tlung lai lo ti kha kan ruahmi si. Cun ral caah khin le a hram a cat lai. Cun kannih caah le khi ral pehzulhnak ding caah khan a fawi lai, ral teinak a ṭha lai kan ti. Cucaah tactic guideline bantukin ti kan i suaimi kha cu mizapi zong zaam hau lo, khuapi zong rawk lo tein ral hi tei khawh kan i zuam lai ti kha kan i timhmi si. Cucaah Rungtlang tu kha kan nam hmasatnak a si i Rungtlang hi kan tei ko a si ah khan cun mizapi harnak fak a chuak lai lo. Cun khuaruah khuarawhnak tiang ti ral nih khuahrawh khawhnak tiang kha a um manh lai lo ti kha kan ruahmi si. Ralhrang nih hin mizapi harnak a kan pek tawnnak hi lam thum a si a biapi cun te nan theih cio bantukin a pakhatnak cu a mipum in a ralhrang ralkap pawl mipum in mizapi lakah khuachung ah an um tikah khanih khan mizapi cungah harnak an tlunter tawn. I mizapi pumpak harnak an pek pinah mizapi ngeihchiah inn le lo khangh le hrawh le chuh le hnahnawh ti bantuk kha a tam tuk tawn. Mah kha a um ciami cu zeiti awk ṭha. Ya tu ah khin sitcawng an ṭhu tawn zongah khin nan theihmi kha si. An phaknak hmun paoh kha bantuk khan an tuah tawnmi kha si. Kha kha sitcawng cu ṭhu kho ti loin cun kan hei tuah khawh hna. I Hakha peng tam deuh cu khuate vialte cu kan veng khawh khuapi chung tu hi kan veng dih kho lo. Natein anmah umnak a si ve caah nihin tiang cu khuapi chungah cun sualnak ngan tuk mizapi ca fak tuk i harnak kha cu an tlunter ve theng lo. Natein mizapi ke an tlaihkhipnak le ke an rehnak kha cu a tampi. I tahchunhnak atu motorcycle license hei ti bantuk tiang te a phunphun kong zongah cun kan hnulei zongah cycle an kham i dir awk a hngal lo i a lanmi mizapi sawh an kah i a thi ko. I kha bantuk in ralhrang an sualnak kha tampi tu Hakha khuachung ummi pawl khi ralhrang nih ningcang lo tangka an hal hna an liammi hi kum nga chungah hin a tlawm bik tinghra tingkul an chiah cio dih cang lai. Mah cu zat hmanh cu dothlennak ah a pe lomi hi an tampi. Asinain ralhrang nih kha bantuk an ti hna khan cun an pek ko hna, pek lo awk a ṭha lo an ti. Khakha ralhrang mipum in mizapi lakah khua an luh an um ahcun mizapi harnak an tlunter. I atu zong kha kan ti peng ko khuachung ah kap hlah an rak kan ti tuan ah khan a si ahcun ralhrang pawl khi khuachung ah um ve hna hlah seh. Ziah ralkap cu khuachung ah mizapi lakah um phung si ṭung lo an sakhan tein um awk si ko ṭung tiah kan ti. Rungtlang um hna seh, mizapi um lo na an sakhan ah ṭha tein um hna seh law i mah cu cun kan kap hna lai lo khuachung ah tiah ka rak ti tawn ve i cu cu mizapi lakah mipum an um tikah harnak an tlunter tawn. A pahnihnak cu hriamngan hriamngan kha khuachung ah mizapi umnak khan duh paoh in an kah ko cu an kahnak vialte khan an theih dihmi si 21 thok in ṭha tein ruat ṭhan cio u law te mizapi cung harnak fakpi an tlunter tawn khan an theih dihmi kha si ko a dik thliar ka chim ti lai lo. I cu hriamngan cu khoidah an chiah ti cun cohṭai in an rak chiah atu kha cu an ṭhial pah ṭhan hei ti bantuk khan an ṭih cang caah khan mu. Mah cun Rungtlang ah khin hmun hnih ah a um nichohchoh lei le duha lei ah um. E, ti lo kha cu hmun dang in Hakha hriamngan an rak kah khawhnak ding kha a um lo. I cucu Rungtlang hi kan nam a si ahcun mah hriamngan kha kanmah nih kan control ahcun mizapi ca harnak an tlunter kho ti lai lo hriamngan in kanmah ca zong ṭihnung ti lai lo ti kha kan ruah chihmi khi a si. Cun a pathumnak kha cu vanlawng kha si. Vanlawng tu cu kan kham kho cio lo nan theihmi si ko. I mah kha vanlawng khan harnak mizapi cungah a tlunter tawn. Mah tu kha cu zeiti ṭha Pathian nih nihin tiang cu a kan ven i te mizapi harnak fak tuk tlung lo tein hi tluk a sual ko bu ah khan a si. Cucu biuha ya in kan tuak lengmang tikah khan khi lamruk ton te hna, cawbuk keih te hna, khuachung i an, an umnak inn pakhat nih hei ti palek len hrawnghrang hna vei pawl va nam i va tuk lengmang khi Hakha teinak ding caah khan a caan a rau. Mizapi temtuarnak a fak. Cun kanmah ca zongah dih heu a tam i, kan ralkap ca zongah khin khi i khi zei kan ti hnga i khawnden le hliam a tam ding si. Kha bantuk vialte kan tuak tikah khan si ahcun a hrampi simi hi nam usih kan tinak kha a si i Rungtlang kha kan namnak si. I mah cucu biuhaya in kan tuak tikah khan khi a hmaan bik a dik bik a si tiah khan kanmah ralbawi vialte nih cun kan ruah i kan tuahmi a si ti zong kha i biuha he pehtlai zong in van chim ta ka duhmi si. Cunin tutan ah hin tuah lo awk a ṭha ti lo i mi cheukhat nih cun an tuah lo cun ei awk an ngei lai lo cu ta an paw kuai lai cu ta hei ti hrawng anmah nunnak ding ca sawh le minthannak ruah men credit ruah men an tuah ti phun khan an ti i kan mizapi vialte zong hika hin nawl kan duhmi hna cu ti nunnak thap in ral kan tu i ram le miphun ca tiah pum kan i pek tikah hin minthan ruah ruang luklak le credit ruah ruang luklak le ei awk kawl sawhsawh in khin ral kan tu bak lo ti te hika hmun te zong hin van in theihter kan duh hna i kannih hi sipuai tama zong kan si lo i cunin popular bantukin a ummi zong kan si lo. Ram le miphun ca tiin kan nunnak vialte kan thap i kan rian vialte kan kaltak i kan chung le vialte zong kan thap hna i cuticun pum aa pemi kan simi te tu hi cu kan philh piak hlah u law kan tuah khawhmi hi san a tlaih pek tlaih lo pek ah cucun kan ṭhathnem pek ṭhathnem lo pek ah ti kan i pumpeknak te tu hi cu khi kan lunghrinh sawh hlah u law ti hi cu hika hmun te hin nawl kan duh hna i atu tan ah CDF Hakha lawng in kan tuah tik zong ah hin CDF Hakha credit an duh ti phun khan kan ruah piak sawh hlah u ti hi cu nawl kan duh ko hna a zei si paoh ah ti i hihi kan ram miphun luatnak hnga ding caah ke kan hmun ramra kan tai khawhnak hnga ding caah zeidah ṭha bik lai ti kan ruah i kan tuah tawn ve mi a si. CDF Hakha nih hin kan i tinhmi pathum a um. A pakhatnak cu Hakha peng raltai si. A pahnihnak hi Chinland raltai a si i a pathumnak a rampi huap raltainak. Mah pathum hi biapi in kan ṭuan hnawhchan an si i kannih cu CDF Hakha Hakha peng CDF kan si bantuk khan Hakha peng i ralthian kha a hmasa bik kan duhmi si kan lo hma hmakhat a chuahnak ding a si. Cun kannih hi khualipi kan si caah kanmah hmunram i ral a thian a si khan cun Chinland ah ral a thiang colh khi a si ko. Ti bantuk pawl kha si caah khan hihi kan saduhthah bik le kan i timh bikmi kan i pek hnawhchan a si i mah cucun in tutan ah hin tuah lo awk hi kan ṭha bak ti lo i 25 Hakha kan lak lai ti 25 liam lai ca an tuah ti sawh khin kan ruah piak hlah u law. I a ruang cu atu ah hin Nangai ya in kan zoh tik ah Min Aung Hlaing nih hin thimnak hi Chinram ah hmun dang a tuah kho lo Hakha le Tidim lawnglawng a si. Cucu tha tein dothlennak meeting kan cuanh a si ahcun ningzak ngai khi si. Hakha peng tefa caah maw hmun dang ka dang ahcun an tuah kho ti lo lio ah kannih tuah kho lo dingin kan rak tuah kho ti lo. I cucu ningzak ngai khi si. Asinatein ningzak kan ti sawh ah khan khi kanmah pumpak caah khan si lo kan ram kan miphun huap caah khan a si caah khan atu hi tuah lo awk a ṭha lo i mah ahcun kan ralkap pawl zong ṭha tein ka cahmi hna cu tutan ah tuah lo awk ṭha loin hi thil hi kan tuah lai dingmi hi zei ruangah dah a si ti ahcun thimnak ningcang loin a tuahtu vawleicung rampi ah ningcang loin ke min lak aa timi Min Aung Hlaing thimnak a tuahtu a ruang amah ruang a si a pakhatnak cu. A pahnihnak ah cu bantuk in ningcang lo tuk thimnak a si ko theih ko cuahmah hi tluk in sizung siseh biakinn siseh sianginn siseh ti khuami umnak bak a fiang ko mi zong bom a thlai duh tawk mizapi harnak a kan pe a kan that cuahmah mi a si an theih ko bu ah amah thimnak i bawi duh le hi nawl ngeih duh ah thimnak aa cuh dingmi MP aa pemi pawl party aa pemi pawl ruangah a si. Cun a pathumnak ah cu bantuk thil sining an theih ko bu ah i cu bantuk thimnak i me thimfung a pe a pemi hna kan mipi pawl a hleite nan CDM pawl anmah ruangah hin a si. Cucaah cun Hakha ah hin thisen luannak chuak ai kun, inn le lo kanghnak utnak chuak ai kun, a sual lomi temtuarnak fak tlung ai kun, anmah pathum hna ruangah khan a si, kanmah ruangah a si lo ti kha zeitik hmanh ah philh hlah u tiah ka hei ti tawn hna i cucaah cun na ngai yi ya in tuah lo awk kan ṭha ti lo. Cun si yi ya in kan zoh tikah atu lio tluk i rungtlang namnak caan ṭha hi kum thongkhat hmanh ah voikhat kan hmu ti lai lo. Zeicahtiah cun ke rampi huap in atu hi thimnak ruah ah hmunkip kakip kha ral a nam cuahmah lio a si, ral lam a sial cuahmah lio a si i Hakha hin thazaang a chap kho ti lo. Palek i zuaiko puai ca i election ca i security ca a chap dah ti lo cu tlawmpal a chap dah ti lo, a chap kho ti lo. I cu pinah ke thimnak ca khuachung tu ah hin biatak tuk in security a lak lio si. I Rungtlang hen hrampi si a ngan tuk tikah khin an kan luhhnawh ngam lai ti khi an ruat bak lo. Atu ka ti bantuk kan nih zong Kawl lei raltuknak zong ah kan kal, Falam lei ral lut dingmi kham zong ah kan kal. I kha bantuk karlak ah an kan ti kho lai, an kan luhhnawh ngam lai ti khi a ruah hrimhrim an ruahmi kha si lo. Atu ah hin kan ralkap vialte kan i au i mipi lakah cun Hakha kah an i tim ti kha a thang pah ko. Zeitluk i thawng kan thuh zongah khan khi a thei tawk le a chim chin tawk kha kan rak um peng. Mah kha kha si kan ralkap pawl zong ralrin kan pek len zong a zeiti le zeiti khin dek thawng he thang tawn i kan i timh hi an theih ko. Sinatein khoika zawn ah dah kan luh lai i zeitik caan ah dah kan luh lai ti kha a theih hrimhrim kha an theihmi kha si lo i mah ca cun hika an ruah bak lomi hmun ah kan tuah a si ah khan cun teinak fawi tein kan hmuh lai ti kha kan ruahmi si. Cucu kan van i timh i kan tuahnak ruang zong a si. Khi si yin kan zoh tikah tu tluk caan ṭha kha um bak lo. Hi tluk caan ṭha hi kan hmu ti lai lo rungtlang luhnawhnak caah maw. Si cucu a tlangpi na ngai yi ya si yi ya in ṭha tein kan tuak. Cun ral sining kan zoh. Cun mizapi temtuarnak ding vialte kan zoh. Cun kanmah le kan hawile pawl atu i Chinland Council a umṭimi pawl an si zongah ti. Cun in Chin miphun hriamtlai dangdang kan pawngkam PDF pawl khi NUG tiang kan va zoh a si zongah kanmah leikam in kan zoh tikah khan kha bantuk i thazaang tumtlangpi i van i timhnak ding ah khan caan a laklawh lio te khi si fawn. Khatlei ah kanmah CDF Hakha lawng in kan thazaang kha a za ko i atu rungtlang luhnak ding caah hin kan minung thazaang a za, kan hriamnam zengkuan thazaang a za. E, kan a herhmi vialte kan i timh dih cang i tlam a tling khitkhet khi si. E, kuan hawi hna kha cu nan duh zat paoh nan i ken khawh zat i ken u, a tlawm bik 300 cu nan i ken lai kan ti hna. E, kha ti khan in a herhmi vialte kha tlamtling khitkhet tein kan i tim i kan ralkap vialte zong zeitindah nan ruah, zeitindah nan hmuh, hiti tuah ding ah ti kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih. Zapi cu pinah commander kan i thiahmi vialte zong ruahnak kan i hal i cuticun tling khitkhet tein kan i timh i kan tuahmi kha si i kan van tuah taktik tu ah khan i sitcawng pathum in kan kal i ral zong nih mah kha cu kan luh ning le kan neh nang khan theih cia dihmi si ko. Cucaah cun mizapi nan sin zong ka van in fianter ta ko hna lai i sitcawng pathum in kan lut i Rungtlang kha vei ah ṭhen nga kan ṭhen i mah ahcun ṭhen thum i kan lak a si ahhin cun a dih tiah kan ruahmi kha si i sitcawng pathum in ṭha tein kan lut i kan thazaang zong a za, kan hriamnam zong, kan zengkuan zong, cun biuha kan suai, kan cinhmi vialte zong hi ningcang tein kan tuah ti dih. I cucun in ka chim cang bantukin Mission David kan ti. David nih ral a teinak a bik khi cu Pathian aa bochan caah a si ti kha kan hmuh i Pathian nih a umpi i ral a tei ti kha kan hmuh. Cu bantuk cun kanmah zong hi kan ralkap vialte, lut ding vialte, rawl ulh thlacamnak zong kan ngei. Pathian sinah nan thlarau i thianh u, nan thinlung i thianh u, nan pum zong i thianh u law tiah ṭha tein kan i ti i cuticun timhlamnak kha kan ngei, kan lut i sitcawng pathum in kan lut. I kanmah kan rak i timh ning ah khan cun vei ah khi Christmas ni bak ah khan luh kha kan i tim ko. I kan kai i zan ah zan a si tikah kan tlau kan kir ṭhan. Ya thaizan kha kan lut ṭhan lai kan ti i mah cun kan kal ṭhan. I suimilam 5 le cheu ah hin nan kah lai tiah kan i ti i 5 le cheu hin cun meithal hman hi lang pah cang i mah cun mi le mah zong i theih khawh pah si cang i 5 le cheu hin cun nan kah lai kan ti. Meithal puah hmasat bik ding zong hi vei ah Beuha hmu pa hi nan kah hmasa bik lai. Cu hnu lawnglawng a dang cu nan kah te lai tiah kan timi hna kha si. 5 le cheu ah meithal kah khawh ding in 5 ahcun hmunhma nan la dih lai kan ti. I kan ṭih bikmi cu landmine, ninmine pawl le uico si. I mah cucu kan naih tikah khatlei kam ahcun atutan ah hin kan felnak a ruang bik hi pahnih ah keimah nih cun ka hmuh i a pakhatnak cu a caan kan khel kho deuh lo. Zan a si tikah kan tam tuk i kan i kawl i kan van i khi kan i thlau pah hei ti hrawnghrang a karlak tete khan kan caan a rau deuh i zing 5 le 5 ah hin hmunhma kan la kho lo. I 6 hrawnghrang hmanh ah hin a la kho rih lo an um i cheukhat sitcawng tung lei hi cu an lak khawh pah cang. Cun sitcawng tit lei hi an lak khawh pah cang. An dihlak te cun an la kho deuh lo nain sitcawng hnit a lai bak i a lutmi hi 6 tiang zong ah hin lamchak an kai kho deuh rih lo. Cucu si i a kha 6 ah hin cun Rungtlang hi kin pawl kha ke zan i sentry hngak pawl kha an ṭin cang, an i chok pah cang cu. Cu hla mah hlan ah cun hmunhma lak hau kan ti i sinatein atu an lak khawh a la kho an um a la kho lo an um tikah khan kir ta rih u ti awk kha a ṭha ti lo. A la kho ciami ca khan khua dei pah cang tikah kir awk kha ṭha ti lo. Mah tikah zeiti ṭha kan i cah cia si ko. Kha bantuk a can zongah kan kai chih lai. Rungtlang chung kan luh hnu ahcun kan kir bak ti lai lo. Tai lo awk a ṭha lo. Tu cu kan tai hrimhrim ding zong a si fawn tiah khan kan i cahmi kha si i cuticun in vei ah sitcawng ṭit lei hnit chohchoh lei kam i a lutmi pawl kha mah khakha zingka ke 6 le a cheu tlin lai te ah khan meithal a bai ke bai pa te si a rak i chok i mah kha rawl chuan ah a rami khi si i mah cucu an i tong an i tong i a kan hmuh ve cang. An hmuh ve cang. Na kut thlir tiah an ti, a kut a thlir ko. Mah khan cun tlaih i van fim ah khan cun a simpi ngai, a tlamtling ngai ding si natein anih kha a kut kha a thlak ṭhan i a meithal kha maw a lak hnik i mah tikah khan kan naule nih hin kah lo awk ṭha lo an kah tikah mah kha khan meithal puah kha a thok i zing 6 le minute 24 bak te si. Mah khan sicawng hnit lei hna kha cu an luhka te lawng kha si. I cuticun sicawng tung lei pawl kha hmunhma an lak cia tikah khan an nam colh i sicawng tung lei hi TV kung lei khi si, TV bo lei khi si i cuticun in kan van i kah tikah tlawmpal ah cun sicawng tung lei hi TV kung kha an ting. Cun le cawng yan kha an soh beh i khaka lei khi cu an lak colh. I mah cun sicawng ṭit lei hi ni chohchoh in keih kung lei hi tlawmpal te an phi kha tam deuh i a khamtu ding kan timi kha hnu ah tlawmpal te an van tolh. Mah kar ah cun an van ting kho deuh lo ni chohchoh keih kung lei pawl zong kha si. Mah cucun in a lai a lut pawl kha Ṭatne seyung kha an ting. Mah cucun in duhṭai hmu a rak um tawnnak inn te kha duhṭai hmutu cu a um ti lo ee an ting. Mah hnu ah cun hnit chohchoh bahu keih bahu kin cung te khan kin an la i cun biuha zung kha an va kulh lio si. Cu hnu ah biuha bahu kin an va kulh i a tang te bak khi biuha hmuh inn cu si cang. I mah khakha an van lak a si ah khan cun a tangmi a biapi a tangmi cu hnit chohchoh bahu kin le phungki cawng le ke leneci kung mah pathum lawng cu a tang cang. Mah khakha cu karceh in lak ding khi a si i mah cun sicawng hnit pawl hi thoki kan i chawn kho lo ke kan i pehtlai kho ti lo. Thoki zong kha ke a buai ngai cang i te kan i pehtlaihnak pawl kha. Mah karlak ahcun anmah nih cun sikku an ra tiah thawng kan theih. i nan thawki chungin tiah an kan ti i kanmah nih hin ralhrang sikku an ra lai ti hi kan chim bal lo. Natein a cang sual khomi pakhat cu zeidah si tiah cun sitcawng ṭit lei pawl kha an van karceh pah cang hna caah khan kha i thingta rih u law nam chih ko u law i sikku kan rak in pek hna lai tiah kan chimmi hi cu um. Mah cu te cu an rak i theih sual i si men lai. Mah tikah a lai bak i lutmi kan si fawn i sikku an rat ahcun an kan karceh tuk lai. Cun a chawnh le kan i chawn kho fawn ṭung lo i ti ah khan ralrin ah hnu an rak tolh. Hnu an rak tolh tikah khan cun a lai um pawl kha a lawng cang. Phundang i kan chim si cun bawlung kan chuih tikah a laikal blender a um ti lo bantuk kha si. Blender an um lio ahcun atu bantuk khan kan ting ngai. Atu ah TV kung kan ting le cawngyang kan ting cang. Mah cun ṭane seyung kan ting, duhṭai hmu umnak kan ting. Mah cun biuha zung, biuha zung hi an kulh lio si cang. Cun biuha bahukin an kulh i a harmi khan si lo, ralrong tlawm tein um i van ting ding si. Mah dih khan cun khika lei ni chocho keih kung lei kha van ting ding kha a har ti lo. Cun a tangmi a lai a tangmi zong kha har lo i sitcawng hnit le tung in van ceh i le ne ci kung le phungki cawng hrawng le mio ti song hrawng song hrawng hrawng hna kha cu van ting ding kha si. I a hnu suimilam cheu suimilam pakhat te khi cu van pehzul u sih law cu a dih ding kha si ko. Asinain kha ti khan hnu an van tolh tik khan a lai kha a lawng cang i a lai kha an van i fun i mah cucun in vei ah TV kung lei kha nam ding kha an van i tim ṭhan cun ni choh choh ke kung lei ah khan mi an van chap i an van nam hna. I kha kha si a hnu ah kai ṭhan rih u kan i ti len na te khan tolh cang hnu i kai ṭhan kha a von har ngai. I cucaah cun vei ah anmah i biuha zung hrawnghrang khan rawn kha an van zuanter khawh. Cunin leneci kung pahnih kha ni chohchoh lei kha hmeuh deuh a si i biuha lei kha leneci taktak pawl khan si 122 120 te hna umnak si kha pawl kha i ke an hman khawh cang i kha tikah khan TV kung lei zong kha van khamh awk kha a van har ngai. Cun ni chocho ke kung lei hoi hna kha cu soh lan zong kha an ngei ti lo. I a karlak khan an i cep ti bantuk pawl khan si. Cu karlak ah cun jet kha a ra, cun Y-12 a ra i drone he cun a lai mi a lai um pawl kha le ti khan in an van i phuaih kho ve cang tikah khan khat le khat le kha an van bawmh cun in kin kha an thoh pah i durbing khan an cuanh ko cu mah ahcun nan theih cio mi kha si ko ca te Cawbuk thlang thlan ah kan nau le aa dinmi pawl zong kha an van hmuh hna. Y-12 kha point a pek i a voikhatnak a peknak hoi hna hi cu a hmaan lo. A ngan mah a pek le cangka khan kannih zong kha kan zoh ko cu ka zawn si ti kha maw. A si mah cu cun in a voihnihnak hi fawite zong in an i pe kho lo, an i fiang huaha lo i a voithumnak a pek tu ah khan khati khan in ve kan nau le zong kha tlawmpal a khawn hna nak kha si i cucu a si a deuh maw ceu te khi si kan ti khawh deng mang te kha si mah cu tlawmpal ah khan cun kanmah lei a lai an tolh hnu khan cun a sir lei zong kha kir cang ko u law ve nan ca khan a him ti lo kan ti kan kirter hna kha ti khan kan van kir dih ta nak kha a si i cucu a tlangpi na si i ke zei kan ti hnga kanmah zong hi ke ka kan ting dengmang kha si kan ui ngaingai tu khi te a har lo mah tluk caan ṭha kha kan hmu ti lai lo ti kha kan ruahmi a si i atu kan tuahmi ah khan mizapi a khongmi hi keimah ka theih tawk ah pali hrawng kuanhma an tuar ti si i ke nunnak ca ṭihnung tiang cu si lo ti khi si. Mizapi cungah harnak pakhat hmanh a tlung lo. Kanmah zong hi a kan hrawk lo hlei in. Cun ralhrang zong cu kan duh ning tluk cun kan van ti kho lo i hriam kan lakmi le ral kan thahmi hi atu bantuk khan a kenkip kan van i check tikah khan a dikthiar taktak kha kan van fianter thlu kho deuh rih lo i cucu si. Asinain hriam zong hi zun riat hrawnghrang cu kan lak. Ral hi vei ah hin khi confirm bak mi lawng kha kan nih cu kan lak i ti i pahlei nga hrawnghrang hi cu an si i kan kai cuka cun an rak chuak ti lo, a lang ti lo hei ti le cucun in an i tom i cu cu kan kah hna i a thi zat hi cu kan thei lo hei ti bantuk pawl hrawng kha cu pakhat hmanh kan la lo i mu. Hi ka ka i aa teng bak timi zong hi cun nan theih cio bantuk aa teng bak timi zong khi an rak thi deuh lo i a nung ṭhan zong an um tawn na tin ka ka i kan ka i aa teng bak an timi pawl lawng kha cazin kan lakmi si kha pawl te kha i a tlangpi cun a si i i kanmah tu hi cu vei ah kan ralkap pawl an si zong ahohmanh nih khi vuivainak kan ngei lo. Kan i ceih ti ṭha tein kan tuahmi a si biuha vialte i timhlamhnak vialte ti i cucun in lungtling tein kan tuahmi pawl an si tikah khan kanmah chungah hin vuivainak le lungdonghnak le thachiatnak cu a um lo. Cunin hi thil kan tuahmi hi major tuk si a ngan tuk ve tikah hin kan sungh sual ahcun online i catial zuam pawl nih hin an kan dangh len te lai ti zong hi kan theih tuk si. Nan duh tawk kan tiu ve ah kan ruah cia si ko. Keimah pumpak zong hi an ka ti tuk te lai ti kha ka ralbawi hawi pawl zong ka ralkap hawi pawl zong hi ka ti cia si. I ram le miphun caah ralṭha tein nunnak thap in kan tuah i nan kan soiselmi kha kanmah fimchimtu caah lak kan i tim ko. I cucaah cun nan duh tawk soisel awk nan ruahmi kan soisel u kan ti u. I asinatein atu kan tuahmi hi ram le miphun dawtnak ding ca dawtnak le ralṭhatnak in a si i cun Hakha khuachung i a ummi mizapi dawtnak zong aa tel chih. Atu ah hin Hakha miltingnak i hin plan A le B kan rak i suai i A cu atu bantukin thazaang tumtlang in surprise in nam i tei colh i a hrampi simi chah i kha bantukin kal kha rak si i mah cucu a work lo si cun plan B plan B cu zeidah si ti ahcun Kawl holh chim cun peihsuh yi kha si ko. Lam vialte kan phih ve lai an ṭhohpuh lan cawng zong cun mizapi zong kha kan hrialter hna lai ral lawnglawng kan tanter lai i cuticun in khi open attack in te kan tuah lai ti kha a si. Mah kha cu kan duhmi kha si ve lo mizapi nan tem tuk lai ti kan phan caah mah cucu mizapi ni zing khat te zong nan inn te ah nan thawh rih i zan khat te zong nan ih rih i ni khat te zong ke nan chumtual le nan khua ram Hakha khuachung te ah nan tlon khawh nan len khawh rih mi kha kan in duhpiak hna. Kanmah tu ramtang ah um deuh rih ko usih, harnak hi tuar deuh rih ko usih ti kha kannih kan ruahmi a si caah nan kan zum lo men ko lai. I Jesuh Khrih dawtnak zong hi ti pemh a har ngaingai. I zeicahtiah cun khi tluk i a van sunparnak vialte a kaltak i Pathian tluk sinak a ngei ko bu te i cawrawl kuang i hrin a si i harnak a tuar i vailam i tiang i thah a tonmi khi mizapi caah cun fiang khawh si lo. I cu bantuk cun kannih zong hi kan chambau ko lai, kan tlamtling ko lo lai lo, kan tlamtling lo ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung tak le ram le miphun ca kan i peknak cu a tak a si, a dikmi si i nangmah mizapi pakhat dirhmun in na inn te zan khat na riah khawh rih ding le zing khat te na inn na ihkhun tein na thawh khawh rih ding le nan chungkhar tling tein nan inn te ah nan um i nan khua te ah nan tlon khawh rih dingmi hi kannih cu kan siaherh bikmi kha a si zungzal. Kanmah tu ramtang um rih ko sih tiin kan ti. A herh cun risk zong tam deuh la ko usih law kan tei ve si le kan tei colh lai, kan tei rih lo si le lamdang tu kan ruah lai tiah kan ruahmi pawl an si caah mah kan khuaruahnak te le kan lungput te kha mizapi nan sin te hin van fianter ka duh i kan ralkap zong nunnak a liam kan um, cun aa khawng deng kan um i kha bantuk pawl zong upatnak sang bik kan pek hna. I cucu kan liam le kan tuarnak cu kan ram miphun luatnak hnga ding caah a si ti kha kannih kan zumhnak si ti zong hika hmun te hin van chimh kan kan duhmi hna si i cu vial cu a tlangpi in atu kan Mission David he pehtlai in ti fianternak ka van tuah khawh tawk si ta seh law lawmhnak tampi ka ngei.